Никәала Ҳашыг. Абду Ажьгьери. Автор иҟынтә. Ари аҩымҭа иамоуп ахатә ҭоурых. Саныхәыҷыз инаркны, ҳабацәа рыла лассы-лассы исаҳауан ажәа амҳаџьырра. Нас уи иахылҿиааз атрагедиа ду. Саб амҳаџьырра адырҩашықәсан диит. Ус анакәха, уи амҳаџьырра иахааны иалаԥшыз реиԥш, урҭ ахҭысқәа идыруан. Арахь иаанхаз ҳажәлар рҿы уи ада жәабжь ыҟаӡамызт. Ирҳәон, еиҭарҳәон. Иҟан уахьынтә ихынҳәызгьы. Урҭгьы, Нарҭаа ражәабжьқәа реиԥш, ҵыхәаԥҵәара рымаӡамкәа ирҳәон, еиҭарҳәон хаҭала излаԥшыз агәаҟреи ахҵәареи. Усҟанҵәҟьа амҳаџьырра аԥсуа жәлар зегьы рзы акәымкәа, уахь ицаз иртрагедиан акәын ишырҳәоз, ус акәын ишхәыцуаз. Избанзар, аурыс ҳәынҭқар иԥырхагаз аԥсуаа аниԥырига, иполитика ааирҳәын, иаанхаз ахақәиҭра риҭеит. Аҵара змамыз ҳажәлар ргәы рҭынчны иҟан, ус наӡаӡа иҟазаауаз џьыршьо. Аха нас, иубаз еицәа убеит ҳәа, иҭацәыз ҳадгьылқәа атәым милаҭ ааганы иқәындырхо, ирызџьынџьыз арахь рырхынҳәра мап анацәырк, убасҟаноуп ҳажәлар ианеилыркааз амҳаџьырра жәлары зегьы иаҳзеиԥшыз трагедианы ишыҟалаз. Аҵыхәтәан ақырҭуа нацистцәа нап анҳаларкы, ҳажәлар ҵыхәаԥҵәарала агәра ргеит аурыс ҳәынҭқар иаҵкыс Сталин дшеицәаз. Убасҟаноуп амҳаџьырра Аԥсни аԥсуа жәлари рзы итрагедианы ишыҟалаз анеилыркааз. Убарҭ ашықәсқәа раан ҳабацәа рыбжьы ныҵакны, иагьарааны ирҳәо саҳахьан. Аԥсны нҭырҭәааны ианынхоз еиԥш ҳаҟазар, аӡәыр ҳалагьакьра рзыгәаӷьуазма? Зыхы иасыз ибӷа икит рҳәеит. Сыбӷа ӷәӷәанда зхы иасуазар убарын, иҳәеит. Еҳ, ирлахьынҵахазеи ҳажәлар, иаҳԥеиԥшхаран иҟоузеи ҳаԥхьаҟа? Ҳажәлар уҳәоит, иаԥеиԥшузеи Аԥсны? Ҳажәлар мышкызны рышьҭахьҟа рымҩа аатыр иабанхауа? Ара иааганы индырхаз ндырхеит, дара роуп ара иаԥшәымоу. Урҭ ракәым ҳара ҳхаҭақәа ҳахырымгааитеи? Уеиҳа зымчу уҩнаҭагьы атәыс уҟаиҵоит. Арҭ ацәажәарақәа ирыцын агәынқьра, агәкаҳара, гәыӷрак рымаӡамкәа аидышшылара. Зегьы ирыцкын ахьаақәа зхылҿиааз амҳаџьырра атрагедиа. Ауаҩ агәаҟра данҭагылалак ауп адоуҳатә мчрақәа рахь ихы анирхо, Анцәа даниҳәауа. Усҟан раԥхьаӡа акәны исаҳаит иҿыцыз аныҳәаҿа: Аԥсни аԥсуареи Анцәа иаԥумырхан, ҳаԥсуара Анцәа иумырӡын. Урҭ ажәақәа рҳәауан убас гәҭыӷьӷьала, изыҳәоз ихаҭа иаҳауаз реиԥш иԥхьаӡаны. Нас иеиуеиԥшым аныҳәарақәагьы мҩаԥырымгози, иаҳҳәозар, ацу ныҳәа реиԥш иҟоу, уи есышықәса иҟарҵон, аҳабла рчеиџьыка еилаҵаны, иара убас акәырбангьы ҟарҵон. Нас аҭаацәаратә ныҳәарақәа, аџьырныҳәа, афаҳ ду ихьӡала хыхь иҟоу ҳәа, ашьтәашьроу ҳәа, ирацәоуп ҳажәлар имҩаԥырго аныҳәарақәа. Урҭ зегьы ҵакык-ҵакык рымоуп, аха убасҟангьы убри инаваргыланы Анцәа ииҳәон Аԥсни аԥсуа жәлари ирхылаԥшырц. Аныҳәа иныҳәаԥхьыӡ убас иҳәон, ажәлар ргәыҵха, иажәа Анцәа иҿынӡа инеигар иҭахны. Сара убри аамҭа салааӡоуп, сшыхәыҷӡаз инаркны, убри ҳабацәа ргәыҵхеи ргәынқьбжьи ракәӡан исаҳауаз. Иҟамызт даҽа информациак, ашколгьы ссирны иауҟахыз. Ҳлитература акәзар, ашьапы иқәымгылацызт. Аибашьра ианналага инаркны, ҳашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҭыжьрагьы аанкылан. Убарҭ ҳқәыԥшра ашықәсқәа раан иаабози иҳаҳауази ҳадҷаблон, ҳабацәа рҟынтә иҳаҳауази ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ракәын ҳара ҳзы школсгьы университетсгьы иҳамаз. Урҭ ҳхы-ҳгәаҿы инеиуан, ҳдунеихәаԥшра убарҭ рыла ишьақәгылон. Нас урҭ ҳара ҳазгьы имилаҭтә хьаан иҟалон. Аҵыхәтәан, сарԥысра ашықәсқәа раан арҿиаратә гәазыҳәара сызҭазгьы убри ҳабацәа ргәыҵхеи ргәынқьбжьи исырҭаз анырроуп. Сара сзы асахьаркыратә литература ҽырбагамызт, хныҟәгагамызт, сара сзы уи ҿахәҳәаган, исҭахын абиԥарақәа иҳаҵагылоу ҳажәлар рхьаа рдыруазар. Убарҭқәа зегь реиҳа изныԥшуа акы акәны иҟоуп Абду Ажьгьери. Ари аҩра напы анасыркуаз, ҳажәлар рҭагылазаашьа уадаҩын. Нас, 1962 шықәсазы Едуард Шеварднаӡе Қырҭтәыла данахагыла, бӷеиҵыхрак рмоуа иҟаиҵеит. Уи сазхәыцуазма, сара сгәыҵха аҩра саҿын. Аха нас акьыԥхьрахь ахаан сырхоуп, ихыԥҽыгаха иансзыҟалаз. Ажурнал исзанымҵит. Нас ашәҟәҭыжьырҭаҿгьы аҭыжьра план иарбаны аус шадырулоз, анбанқәа рыҟәшәахьан еиԥш, иааныркылеит. Урҭқәа зегьы аҩра иаҭахны исыԥхьаӡом, аҽыԥныҳәа сырҭоит аурыс бызшәа уаҿагылоит ҳәа. Абду аурыс бызшәа издыруам, амаҭа аԥсшәа издыруам. Аҭаацәа рҿы ари проблеман иҟалеит. Ашәҟәҭыжьырҭаҿы акомиссиа алырхын, урҭгьы уи ауп ирҳәаз. Аурыс бызшәа уаҿагылоит. Ирҟәыдны акәзаргьы шакәхалак ашәҟәы ҭыҵит. Ус шакәызгьы, схаҭа иааџьасшьаратәы аԥхьаҩцәа иргәаԥхеит. Уимоу, Гәлиа ихьӡ зху апремиахьгьы Аԥсуа университет аҿы иқәдыргылеит. Апремиа шарымҭоз здыруан, аха иахырҳәаауаз бап сгәахәын. Ус иагьыҟалеит, аха сара иџьасшьаз, уаҟагьы абызшәа азҵаара акәзаап иаԥырхагахаз. Акомиссиа ахантәаҩгьы, даҽаӡәгьы хаҭала исарҳәеит, аҩымҭа зегьы иргәаԥхеит, аха абызшәа апроблемоуп иаҳзышьҭымхыз ҳәа. Иҟалаҵәҟьаз убри ауп, дызусҭада аҩымҭа фырхаҵахада? Амҳаџьырра иагаз Ҳәмарба Аҳмаҭ иҽкылӷәӷәааны иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит, араҟа иҭыԥ аалхны, иашьцәагьы раагара гәҭакыс иҟаҵаны, аха уи изалмыршеит. Ари агәыҵха иԥа Жьгьери иахь ииасит. Аҩымҭа анызҩуаз амҳаџьырра аӡбахә аҳәара аныҟамлоз акәын. Арахь уи ахьаа аҩымҭа ахы инаркны иагәылсуеит. Усҟан ақырҭуа меншевикцәа Аԥсны рнапаҿы ишааргази, Кьаразаа урҭ ишыррабашьуази рҳәара иаҟәырххьан. Кьаразаа рхаҭа ирызкны ашәҟәқәа иҭрыжьыз асовет мчразы ақәԥаҩцәа ахьӡын. Ажәакала, ҳажәлар рмилаҭ хақәиҭратә еибашьра ыҟаӡамызт. Арахь Ажьгьери ақырҭқәа дырҿагыланы деибашьуан, дҭаркхьан, дыбналахьан. Ихтны ирызҳомызт акәымзар, убарҭқәа ракәын усҟан аҩымҭа амҩа зкуаз. Ажәакала, ажәлар рхьаа, амҳаџьырра апроблема, адемографиа, абызшәа, абиԥарақәа реимадара, аҭыӡҭыԥқәа реиқәырхара, иахьатәи ҳапроблемақәа иахьа изҩыз шәараҟа ианыԥшуеит. Усҟан, 35-40 шықәса уажәаԥхьа, урҭ проблеманы асахьаркыратә литератураҿы ацәыргара уадаҩын. Амҳаџьырра акәзар, аӡбахә зҳәодаз, уи атема хҩан, уалакьысыр ҟалаӡомызт. Абас иҟоуп аҩымҭа аҭоурых.